Yıldız teyze alıyor. Yıldız teyze alıyor. Ne diyormuş? Alabilir miyim telefonu? Evet, al konuş bakalım teyzenle. Senin makyaj çantasın burada bak. Makyaj çantasının burada. Evet, burada makyaj zaten. Alo. Teyze gelir misin? Hayır, evet. Görüşürüz. Bay bay. Teyze. Gelir misin teyze? Ha, evet. Evet. Canım. Kapat telefonu. Konuş. Alo. Teyze gelir misin? Evet evet. Görüşürüz. Bay bay. Seni öpüyorum. Ben de seni öpüyorum. Anne bıraktım telefonu. Şimdi çarş kılıfısı yapacağım. Sonra saçıma bir şey yapacağım. Aynaya da bakayım. Anne, aynaya bakabilir miyim? Bakabilirsin. Aynaya da bakayım. Kızıma bir şey söylemek. Kızım bir şey söyleyeceğim. Anne. Tamam. Anneye bakayım. Nasıl olmuş? Gözüm bir şey olmuş. Güzel olmuş mu? Ben